Hi, welcome to Finnish 101. I'm here with Terhi. Terhi, yes. Terhi. And we're gonna learn Finnish, so I'm very excited. Hello. Terve. Terve. Or moi. Moi. Or hei. Hey. Good morning. Hyvää huomenta. Hua, what now? Hyvää Hyvää huomenta. huomenta. Hyvää huomenta. Or Good just huomenta. You don't need to say Hua. hyvää. Good afternoon. Hyvää päivää. Wow. Hyvää Päivää. päivää. Hyvää päivää. Or hyvää iltapäivää. It's like good afternoon. Don't complicate it even more. Yeah, it's like good Just afternoon. let me say just päivä and that's Yeah, it. hyvää päivää. How about good evening? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Yeah. Good night. Hyvää yötä. yötä. Yeah. Yö Yö. is the night. It's like yö. How are you? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Yeah. Mitä? Mitä What? Kuuluu. kuuluu? Yeah. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. It's so interesting. I love it. Hyvää. Hyvää. How about what's up? It's kind of the same. You can also say miten menee. Miten menee? How do people usually answer? Hyvin menee. Hyvin menee. Hyvin menee. Thank you. Kiitos. Or you can say shortened version kiitti. Kiitti. Yeah. For example, in grocery stores, would you say the kiitos or kiitti? More polite is kiitos. Kiitos. Yeah. Okay. Yeah. So like thank you versus thanks. Yeah, it's kind of like that. How about thank you a lot? Kiitos paljon. Kiitos paljon. Yeah, it's a lot. Paljon. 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 Ehe. Yeah, a lot. Please. Saisinko? Saisinko? If you ask something, can I have something? Saisinko? Saisinko? Yeah, saisinko. You're welcome. Ole hyvä. Ole hyvä. Yeah. It's kind of like be good. Yeah, be good. Yeah. Oh, nice. Yes. Kyllä. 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 No. Ei. Ei. I know and then I don't know. Minä tiedän. Minä tiedän. Yes, it's I know. And minä en tiedä. Minä en tiedä. Yeah. I understand. Minä ymmärrän. Minä ymmärrän. Yes. Minä ymmärrän. I don't understand. Minä en ymmärrä. I don't understand. Minä en ymmärrä. Yeah. I speak Finnish a little. Minä puhun vähän suomea. I speak a little bit Finnish. Okay. Minä puhun vähän suomea. Yeah. Minä puhun vähän suomea. Minä puhun vähän suomea. Yeah. I don't speak Finnish. Minä en puhun suomea. Joo. Yes. Some reactions. No niin, yes. No niin. No niin. No Now we're talking about it. No niin. No niin. And also oho. Oho. Yeah. It's like oho. Yeah, I think we use that one a lot. Or oho. Oho. Yeah. If something weird happens, like mitä? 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 What? I am Teona. Minä olen. Minä olen Teona. Yes. I am, let's say, 23 years old. Minä olen. Aha, so minä olen? Yeah. 23-vuotias. It was always like, minä olen Teona. Aksi, mä otetaan poimas. 23. That's just 23. Yeah. The 20 is the 20. 20. 20. Yeah. 20. And 3 is 3. 3. I'm just gonna tell people that I'm 3 years old. Yes. Minä olen 3 Vuotias. vuotias. Yes. That's it. Yeah. I am from Germany. Minä olen Saksasta. Saksasta. Yeah. That's the name of Germany. Saksa. Yeah. Ah, Germany. Saksa. Yeah. Saksasta from Germany. How about from Serbia? For Anna, who is from Serbia. Minä olen Serbiasta. Minä olen Serbiasta. Yeah. Asking for directions in Finnish. Oh my god, this is gonna be so hard. I feel it. Excuse me. Anteeksi. Anteeksi? Missä on kauppa? Where's the store? Missä on kauppa? Where's the store? Anteeksi? Missä on kauppa? Yes. Kävele ensin suoraan 5 minuuttia ja käänny sitten vasemmalle ja kävele 5 minuuttia. Kauppa on oikealla. Ordering a coffee. We have a lot of this black coffee, if you want that one. Saisinko kahvin? Saisinko kahvin? Yeah, saisinko kahvin? And they can ask, do you want a milk? Haluatko maitoa? Haluatko maitoa? What is milk here? Maito. Maito. Yeah.
And how do I say I don't want? Minä en halua. Minä en halua. Or just en halua. En halua. Yeah. And I want is halua. Yes, haluan. Haluan. Yeah. Goodbye and see you later. Näkemiin. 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 Yeah, I think that's the most formal way to say näkemiin. Nähdään. Nähdään. Yeah, or nähdään. Nähdään. Yeah. Or you can say that moikka Moikka. or heippa. Heippa. Yeah. Nice. I think you can use those both when you meet people and when you say goodbye. And you can say, if you want to say nähdään myöhemmin, it's see you later. Nähdään myöhemmin. Yeah, nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Yeah, nähdään myöhemmin. How about some manners in Finland? If you visit your friends or family or something like, you go to someone's house, you always need to leave their shoes next to the door. You don't wear the shoes inside the house. I think Okay. that's that. And also Finnish people love to go to sauna, so sauna. And many people are often scared because people go there naked. Yeah. So that's like... But if you go to a gym and there is a sauna, it depends. Expect to see naked people. Yes, yes, and also if you go to swimming hole or something like that, there's Naked people. Yeah. So Finland rules happiness. I was And gonna naked- make naked people. happiness. That was a good one. Oh, yeah. Well, class is finished. Yes.